Ngelinge lokubumba abafundi abangamadoda beeyunivesithi eziquka iNelson Mandela, iWalter Sisulu, iRhodes kunye neFort Hare. Iphulo le-Ebuhlanti Degree Leadership nelasekwa ngo-2019 belibambe inhlangano inikezela ngemfundiso khona ukuze abafundi bakwazi ukuzikisa ukucinga kuso nasiphi na isigqibo abasithathayo ngobomi babo, ukuze babe ngamadoda angomso anentlonipho kunye nobuthandazwe. Tata sibize amadoda onke ase-Eastern Cape uqala kulana ethu elapha eNelson Mandela University sanyuka ubheka ngapha eFort Hare University, Rhodes as well as iWalter Sisulu. Sisithi masidibaneni nezamadoda sidibaniseni inhloko sikwazi ukuthi sinyuse uMzantsi Afrika sibe ngamadoda ukunene. So ke lonto siyenza ngeprogram called Ebuhlanti / The Crown Men's Leadership Program. Uyamadoda yeza akho umuntu ujaja omnye ucala omnye but nje kuba sihlale silungisane ngokuthetha because kuyaziwa ba kwaXhosa kuthiwa izinto zimoshwa ngokuthetha ziphinde zilungiswe kwangokuthetha. So ke apha tata i-theme yethu ngu-African Men Are Rising, Conversations of Purpose, Identity and Leadership. So ke sidibaneke ngalonto ezosiva pha ezantsi kuqhutywa kuthethwa ngezonto zasebuhlanti and ke sizila ngokukhuthazana sithi ebuhlanti forever, hence usiva pha ezantsi kuthiwa ebuhlanti forever. Siyakhumbuza noma sibe ngamadoda kunene kuba sibethe lampawulo yokuthi ebuhlanti forever. Ukanti yona iYunivesithi ibisingathe le ndibano eNelson Mandela ithi kubalulekile ukuba abafundi abangamadoda bafundiswe ngendlela zokuphila ezilungileyo. Okubalekile ukufanele sikwazi ngama-universities ukuthi ama-students ayafunda even ngaphandle kwama-class. It's not like kufanele bafunde kuphela ngoba besemaklasini. So what we're doing here, we create amathuba for men, amadoda, namadoda asakhula ukuthi asharishe knowledge, particularly based on what we call indigenous knowledge systems that we have. We have to learn from our traditions. How do we empower these young people that we have at the institution? It's part of what we call out of classroom learning, which means my students are funda ngaphandle kwama lecture halls, not in your normal formal setting la ngaphandle. And we create those opportunities. We are happy because this was actually initiated by abalingani bakwa student housing naba student governance ukuthi sibize ama-males. Ziningi izinto ama-males agxekelwa zona namhlanje ukuthi ziyenzeka because of them ngendlela ababehave ngayo and so on. Abafundi balamaziko emfundo nomsila bathi kuninzi abathe bakufunda kweli phulo kwaye kusukela ngoku baza kuba nendlela eyiyo abaza kuziphatha ngayo. For me, it's such an honor and a privilege to be here on behalf of our institution, but also to be part of such a program that also is cultivating spaces for young men, especially in a time where we are finding that men have to now find a new role in society as the dynamics of the world change. And I think that from this, it teaches us that we should engage as men and also come together, put the heads together, the minds coming together to view who we will become, who and the type of leaders that we're going to be, not only in the professional, the academic spaces, but also in our homes. Into endiyifundileyo kokuqala into yokuba nje eligama lithi ebuhlanti ngokwasemveleni ebuhlanti yinto ebekela amadoda bucala ukuze akwazi babonisane indawo yokucinga nto kuthiwa ngesiXhosa indoda funeka izikise ukucinga. So ndifunde into yokuba apha sizobekelwa bucala singamadoda ukuze sibonisane ngezinto esingoba mhlawumbi noba siziphazamile ukuze siphinde sibuyele ekuhlaleni siphinde sizilungise ezo zinto siba ngathi zonakele nokuqinisana ngokwengqondo yemveli nokubonisa into yokuba singasakha kanjani isizwe sethu thina abantu bamnyama isizwe samaNguni. Ndifunde lukhulu xa ungibuza bhuti wam because le nto ye-men's program yinto bekudala sifuna ukuyenza. Siyiqale kudala ngobuhlanti and we've been gathering students, teaching them about manhood and how important it is. So kubalulekile silulutsha so that we teach each other, sifundisane, sibonisane so that
ii-families nee-communities esizoya kuzo sifike singamadoda angcono. Part of being a university student is not only about learning i-academics, but it's also about empowering yourself so that you can be a better human being. Yebuhlanti the Kral Leadership ithi siza kuza namanye amaphulo okuphucula abafundi abangamadoda. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njumi, eGqeberha.